ziomuś, zwłaszcza jak przyjeżdżasz do wielkiego miasta. WWA03 jazda! Dobra, żyjmy dalej, tak? To się nazywa wołaty, to spraw. Wielki człowiek, wita w wielkim mieście. Każdy ma zakodowane spięcie. Chodzi o co? Ludzie szybciej chodzą. To drugi jak mówiony o co? Witaj, parę lat ci się przyda. W oczy się nie rzucaj, sensacji nie wzbudzaj. Przejebane tutaj, parkujesz, nie żartuję. Patrz dokładnie, radio jest, żegnaj się z radiem. Gra trwa, łatwo jest. Jest dziwny, a razem z nim to miasto obcych innych. Na wapach, łachy, obcy blachy lubią łapać. To się dzieje, ale lepiej zapłać. Tak ma żółtą kartę na kapslach dla